Куьзуьдаз нянь хийирар. 5 йис виликалди чаз Самур газетда чӀалан мектеб хьайиди я. Анжах а мектебдиз чавай 10 инсандилай пара кьабул жезвачир. ЧӀал чириз кӀанзавай къвезвай, чи чка авачир, Самур газетдин редакция пара дар я. Гьа дарвилериз килиг тавуна, чна гьана лезги чӀалан тарсар кутазва, Музаффер муаллим галаз санал. И эхиримжи 5 йисуз чка авач лугьуз чна и чӀалан курсар тухузвач. Анжах пара зенгер ава. Гьар яшунин инсанди тӀалабна хьи, чаз ихьтин курсар ава. Руьгьда лезги чӀалан дад авайбур, лезги чӀалал рахаз кӀанзавайбур, адал къимет эцигзавайбур пара авай чукуна, чна фикирна хьи, ихьтин са клуб ийин, килигин, ам ина алад фидда. Ина са клуб тухузвайди рахарвал туш, чун вири рахарвал я. Вири рахаз сад-садан халатӀар чна тусревал я. Къе чун сад-садахъ галаз таниш жен. Зун Седакъет Керимова я, зун журналист я, Самур газетдин редактор, хьинар пара кӀандай инсан. Зун гзаф яргъи фамилиядин иеси, Музаффер Меликмамедов. Зун 1048 лагьай йисуз Къуба районда Дигагь хуьре дидедиз хьана. Азербайжандин гьукуматдин университетдин журналистикадин факультет агалкьунралди яру дипломдалди акьалтӀарна. Зун 30 ктабдин автор я. Сад-сад машгьур ктабар виридалай пара Гьажи Давуд ктаб я, Къанлу дере ктаб я. Зи тӀалабун, Седакъет ханум, кьиле авазамни хьи, куьне лезги чӀал хъсандиз чира. Гьич тахьайтӀа чаз чир хьурай хьи, чи республикада 1000 кас авачир михьи лезгидалди рахазва. Зун Абдуллаев Афсар, Табдукьан хва, Огъуз районда Къарабулахъ хуьре дидедиз хьанва. Кхьинар ава заз, гьа зун метакди кӀвалахзава за, Самур газетдин редакциядизни фад-фад физ хъфизва зун. Зун Сафарова Светлана, зун диде-буба КцӀарин Уьнуьгъ хуьруьн я. Жув Хачмазин Худата дидедилай хьанва. Медсестра я. Гьи затӀ, 5 йис я зун Бакуда аваз. Зун Абдулкеримова Седакъет Шамсидинован руш я. КцӀара Яргун хуьруьн дидедилай хьанва. Рус чӀалан муаллима я, пенсияда ава зун гьи затӀ, кьуд аялдин сагьиб я. Зун Османова Элениз я, КцӀара дидедилай хьанвайди я. Гьана педагогический техникум куьтягьна, ахпа Москвадиз куьчмиш хьана. 24 йис Москвада яшамишна. Хтана кьве варз я зун иниз. Кьве аял ава заз, чӀехи гада я, 22 яш ава. И рушни 17 яш ава. Москвада чӀехи немецкий компанияда кӀвалахнавайди я, 14 йис руководитель хьанвайди я, администратор. Хъсан везифайрани хьанвайди я. Зи лезгиди хъсан чизва, зун диде рус я. Ну, 35 лет Москвада амукьна. Юридический куьтягьна зун. Ахпа кӀвалахна, иниз атана. Худата я? Мусаева Марьям, саналди я тиб колледж куьтягьна, гьазурда сергьят клиникада кӀвалахзава. И чӀалан хийирар виридаз, зун азизрин сефда, Самур газетдин кӀвалахдар, лезги махарал рикӀ алай инсан я зун, заз кӀандай чна вирида зи махар кӀелрай, жуван аялризни кӀелрай, лезги чӀал чирна, гьа ктабда чаз куьмекдай. Зун Абдулкеримова Саадат Эльбрусован руш я, 50 йис я заз. Риязият муаллима кӀвалахзава Сумгайит шегьерда. Заз кьве авлад ава, са гадани са руш. Зун Фатма Сабирова, КцӀарин Уьнуьгъ хуьре я зун, зи диде Бакуда яшамишзава, техникий университет куьтягьна за. Исятда программист кӀвалахзава. Надежда. У меня лезгинские корни тоже есть. У меня мама, у меня, значит, папа был лезгин. Когда я узнала, что сегодня вы здесь собираетесь, я вашу нацию, всех людей очень уважаю, поэтому я решила тоже прийти. И если вы не против, просто поучаствовать и послушать. Зи тӀвар Эльмара я. Пиралай я зун, Пирал хуьре, КцӀарин, Бакуда яшамишзавайди я. Пуд хва ава заз, вад хтул ава, пенсияда ава, гьакӀ ятӀани Гербалаев фирмада кӀвалахзава. ТӀвар Силия я, зун мектебда. Зун тӀвар Садия, мектебда кӀелзава. Зун Абдулгьамид Насруллаев. Зун я, айхо. Зун Фидан я. Баку мугьандислик университетда IT кӀелзава. Зун Алиев Рамазан, Аскер муаллимдин хва я зун, Къебеледин Камаран хуьре, Алупандин Кьилин хуьре. За АЗИ куьтягьнава, мугьандис я зун, Бакуский компанияда кӀвалахна за пегьлевилай, заводдин директорвиле кар хьанва. Ахпа фена Урусатда за металлургия заводдин директор кӀвалахнава, исятда мектебда кӀвалахзава. Чаз вирида агалкьун. Зун Багиров Рауф, Багиран хва, зун 1971 лагьай йисуз КӀуьрин Ибара дидедиз хьанва. За юкьван мектеб Ялмада куьтягьнава, бакалавр Азербайжан техник университетда куьтягьнава, магистратура Тюменский индустриальный университетда куьтягьнава. Ахпани за Тюменда, Тюменнефтьпромашда кӀвалахна, ина Евросконда кӀвалахна, ахпа Азерголда кӀвалахна, алай вахтундани Метакда кӀвалахзава. Зун Мурад Фатиев, 1962 лагьай йисуз КцӀар райондин Киларван хуьре дидедилай хьанва. Гила алай вахтунда Сумгаитда машинрин ходовой, слесарь кӀвалахзава, амма зунда жуван магазин, жуван ширкет ава. Зун Лиев Юрий, 1978 лагьай йисуз КцӀар райондин Ширинкуьтягь хуьре дидедиз хьанва ва алай вахтунда КцӀар райондин меркезда кӀвалахзава. Бабарин несилдин Рауль я зун, КцӀар райондин Ширинкуьтягь хуьре хьанва зун. Дербентдин 18 лагьай Пушкина тӀварцӀихъ галай гимназия куьтягьнава, жуван колледж, институт правовой академии Москвада куьтягьнава, образование юриста. Зун Камран Тагьирович, 1978 лагьай йисуз Сидекада, КцӀар райондин Сидекада поселокда дидедиз хьанва. Тарих, жугърафия АтӀупу Къубадин филиал кӀелна за, АтӀупудин Къубадин филиал кӀелна за, алай вахтунда кӀвалахзава. Надиршахова Эйла. Зун Набранда я, ина яшамиш жез. Кьве эвлад ава. Саби птул гала, педагогический колледж куьтягьнавайди я. Зун Пашаев Евкен, 2005 лагьай йисуз Бакуда дидедиз хьанва. Зун дидени бубани КцӀар райондин Сабур я. Зун исятда талебе я, Азербайжан девлет икътисад университетдин кьвед лагьай курсник я. Зун Садиров Сервет, КцӀарин Нуьх хуьре я. Ина 12 яш ава, строительный сферада инженер кӀвалахзава. Зун Алисман я, тӀвар, фамилия Муслимов я. КцӀарин Мамут хуьре. Исятда зун пенсионер я. КӀвалахзава Хезер дениз нефть донанмада гами кранмейстер кӀвалахзава. Я зи патав ацукьнавай сура Мехди я. А ктабдин, иже пуд лагьай ктаб кхьизва, чапдин муаллиф я зун. Мехди Малик, пуд чӀалал за кхьизва, лезги чӀалал, рус чӀалал, азербайжан чӀалал. Зун Турал я, 64 йис ава, зун Бакуда дидедиз хьанва. Буба Малиди Сумалу хуьряй я, дидени КцӀарин Эвежух хуьряй. Заз паб ава, са хвани ава, за Харьковда агрономвилин факультет акъалтӀарнава, гилани агроном кӀвалахзава фирмада. Чун гьи чӀалал рахайтӀани, жавабдарвилелди рахазва. Анжах лезги чӀалал атайла чна вучзава? Лезги чӀал кваз кьазвач. Лезги чӀалаз гьуьрметзавач. Акатайвал рахазва. Са гаф азербайжан чӀалал, са гаф урус чӀалал, са гаф туьрк чӀалал. Им чӀал шегьредай вегьин я. ЧӀалан хатурдихъ галукьун я. Чи гафарин сандухда акьван игьтият ава. Чна а сандухдиз гъил вегьизвач. Акатайвал рахазва чун. Чна, чун пара хъсан, чна сад-садаз гъалатӀар кьан. Садани хатир хьун тавурай, гъалатӀар кьана дуьзар хьун. Фикирна рахан чна, фагьумна рахан чна, лезги чӀал хьуй. Эдебиятдин чӀал лап хъсан чириз кӀанзава заз, кхьиз чизва заз, кӀелиз чизва заз, яни рахун сикӀе ама заз. Зун нугъатра тафават лагьана гьавиляй, заз кӀанзава хьи, чӀал чира, михьиз чира. Чи эрадин вад лагьай эсирдалди албан алфавит менфят къачунва. Кьвед лагьай алфавит хьанва чи араб алфавит. Пуд лагьай алфавит хьанва Услара, Пётр Карлович Услар лугьудай са урусди Куьредин чӀал лагьана ктаб акъудна. Тифлисда чапдай акъудна. Гьадалай сура чаз хьанва латин графикадалди алфавит. Латин графикадилай сура чаз хьанва кирилл алфавит. Латин алфавит 1728 лагьай йисуз кьабулнава, 10 йисан къене кардик хьанва, ахпа акъвазарнава фена кирилл алфавитдиз. Албан алфавитдин чӀавуз чаз хьанва 52 гьарф. Пётр Карлович Услара чи алфавит туькӀуьрайла, са бязи гьарфар гуьржуйривай къачунва, инглисривай къачунва. Гьана 50 гьарф хьанва. Чун кириллицадиз фейила, 50 гьарф 33 гьарфинив эвезна кӀанзава урусрин. Урусрин алфавитда 33 гьарф мад чиз чизва. Сад лагьай гьарфер квадарнитӀа. Чаз 12 кьетӀен гьерф ава. Гъ. Гъ. Гь. Гь. Къ. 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 Уь. Хъ. Хь. ЦӀ. ЧӀ. Ам гъ. Хь. А? Къ. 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 Кь. ТӀ. ТӀ. Уь. Хъ. Хь. Хьа. Хьрафу. Зи гафарихъ яб це зи.